Kaj ntsa ib tsoom kwv tij Hmoob sawv daws nyob thoob plaws lub qab ntuj khwb ntawm no. Ntshe tau ntev lawm kuv tsis tau tawm los tham lus rau peb sawv daws lawm, thov zam txim ntau rau ntawm ib tsoom kwv tij neej tsa Hmoob sawv daws. Hais rau peb tsoom Hmoob nyob thoob ntuj kuv kuj tseem noj qab nyob nyob xeeb thiab. Ib tsoom Hmoob sawv daws, peb ua neeg nyob rau hauv lub lawj koj xwj no, peb yog ib haiv neeg uas laus tshaj plaws nyob rau lub ntiaj teb no uas peb tshwm nyob rau sab teb chaws Tuam Tsho Xov Tsho uas yog sab ntuj hnub poob, sab ntuj hnub tuaj yog Zaj Khas thiab. Ib tsoom Hmoob sawv daws, zoo siab kawg nkaus uas peb haiv neeg Hmoob peb tshwm sim los tau ntau caum txhiab xyoo nyob rau ntiaj teb no, peb kuj tseem nyob rau ntiaj teb no tsis tau ploj. Ib tsoom Hmoob sawv daws, peb yuav tau los cav fwm peb teej peb tug, peb li muaj kuab thiab peb li keeb kwm hais tias yog peb Hmoob teej Hmoob tug. Ib tsoom Hmoob sawv daws, ua neeg nyob tiam no, ib haiv neeg twg yuav tsum yus muaj yus teej yus tug, thiab yus hais yus lus, yus hnav yus tsoos yus tsho thiaj li na ib tsoom Hmoob sawv daws. Zoo siab peb Hmoob peb kuj muaj ntaub muaj ntawv, peb yog ib haiv neeg muaj ntaub muaj ntawv thiab peb yog ib haiv neeg ntseeg ntuj. Qhov ntawm no kom peb haiv neeg Hmoob sawv daws zoo siab. Ib tsoom kwv tij neej tsa Hmoob sawv daws, cov ua niam ua txiv muaj hnub nyoog lawm, nej cov ua niam ua txiv ho cov twb ntuas sim mus nyob rau saum ntuj lawm los thov kom nej tso kab tso kwm kuv tsev neeg Hmoob nyob rau lub qab ntuj khwb no kom sawv daws tau txais txhua yam zoo. Hais txog peb Hmoob, peb yog ib haiv neeg uas tshwm sim rau hauv daim av nyob hnub tuaj no los tau ntau caum txhiab lub xyoo ua ntej txhua haiv neeg. Peb yog ib tug keeb cag neeg uas laus tshaj plaws nyob rau sab hnub tuaj uas yog thaum ub peb Hmoob hu hais tias Tuam Tshoj Xov Tshoj no los tau ntau caum txhiab lub xyoo lawm. Yog li no peb haiv neeg Hmoob tam sim no peb tawg mus nyob thoob plaws lub qab ntuj khwb no, peb mus kawm txawj kawm ntse nyob thoob plaws yim meem teb no kom peb haiv neeg Hmoob txawj sib hlub, koj hlub kuv kuv hlub koj, tej kev phem kev tsis zoo peb muab tso pov tseg mus, es peb sawv daws los sib hlub muab tes nqa kab, ib tug ua tau qhov twg zoo sawv daws txhawb kom peb haiv neeg Hmoob thiaj li yuav muaj koob muaj npe rau yav tom ntej. Yus los ua Hmoob tiam no, peb yeej kawg nkaus txoj kev sib hlub nawb mog ib tsoom Hmoob sawv daws, txhob tos thaum tuaj. Peb yuav tau sib hlub, ib tug ua tau qhov twg peb sawv daws yuav tau txhawb yuav tau nqa, txhob lauj thaum, es peb haiv neeg Hmoob thiaj li yuav muaj koob muaj npe, lub koob lub npe thiaj li yuav nrov ncha moo lug rau neej yog pem suab ib tsoom Hmoob sawv daws. Yug los Hmoob tiam no kuv yeej hlub hlub peb haiv neeg Hmoob sawv daws kawg nkaus li. Thov kom peb haiv neeg Hmoob nyob thoob plaws qab ntuj khwb no sawv daws tau txais txhua yam zoo es kom peb Hmoob muaj koob muaj npe rau yav tom ntej ib tsoom Hmoob sawv daws. Peb Hmoob peb yog ib haiv neeg uas ntseeg ntuj lus es niam txiv huab tais ntuj thiaj li feeb tus ntawv phaj hauj los rau peb haiv neeg Hmoob kawm. Phaj hauj Hmoob yog ib tug ntawv uas tseem ceeb tshaj plaws nyob rau lub ntiaj teb ntawm no. Peb haiv neeg Hmoob kuj tsis paub tias yog vim li cas, cas peb tsis pov puag txiv Yaj Soob Lwj, es tseem muab txiv Yaj Soob Lwj txo txo ua rau txiv Yaj Soob Lwj nruam sim, nws los tsa tsis tau Hmoob lub neej rau lub keeb tiam thaum txiv Yaj Soob Lwj tshwm sim ntawd. Tab sis kuj ua tsaug ntau rau txiv Yaj Soob Lwj uas koj ua txiv koj nqa tus ntaub tus ntawv moj kuab phaj hauj qau nkawd los rau peb haiv neeg Hmoob nyob thoob plaws qab ntuj khwb no tau kawm. Txawm cov tsis nyiam lawv thuam los koj tso tus ntaub tus ntawv peb kawm lawm, txawm koj ua txiv koj nruam sim mus nyob rau pem lub ntuj lawm los thov koj tso kab tso kwm peb haiv neeg Hmoob nyob thoob plaws qab ntuj khwb no es kom sawv daws tau txais txhua yam zoo. Peb me nyuam Hmoob peb yuav tuav tus ntaub tus ntawv no mus kom tag ib txhiab ib txhis. Kuj zoo siab ua tsaug ntau ntau rau cov tseem ceeb neeg uas nej coj tus ntaub tus ntawv coj mus zwm tseg nyob rau koom haum ntiaj teb kom luag paub tias peb Hmoob tus ntawv no yog tus ntawv Hmoob nyob rau ntiaj teb no. Tom ntej no mus ntseeg lawm hais tias tus ntaub tus ntawv no yuav tshwm ib tug ntaub tus ntawv nyob ntiaj teb no rau peb sawv daws tau kawm, rau txhua haiv neeg tau kawm nyob rau ntiaj teb no thiab. Qhov no yog qhov tseem ceeb. Ua neeg nyob rau tiam no, ua ib haiv neeg koj yuav tsum muaj ib tug ntaub tus ntawv koj thiaj li yuav tsheej haiv neeg ib tsoom Hmoob sawv daws. Ntaub ntawv yuav yog uas tseem ceeb tshaj plaws, ntaub ntawv yuav yog yuav los sau tag nrho tej cai, txhua yam cai thiab yuav los sau tag nrho yus li keeb kwm, yuav los sau kev txawj kev ntse, yuav los sau txhua tsav txhua yam nyob rau ntiaj teb no, nyob rau hauv yus lub neej rau ntiaj teb paub. Qhov no yog qhov tseem ceeb tshaj plaws rau hauv ib haiv neeg nyob rau ntiaj teb no ib tsoom Hmoob sawv daws. Peb yog me nyuam ntuj, Hmoob niam Hmoob txiv yeej hlub peb sawv daws kawg, txhua lawv ua txhua tsav txhua yam rau peb sawv daws. Tab sis kuj tsis paub tias xyov yog vim li cas tiag es peb Hmoob peb ho los sib koom tsis tau li, ib tug ua tus rhuav, tus ua tus lauj, tus ua tus thaus li. Qhov no yog ib qho kuv tsis to taub thiab na yom. Tab sis li cas los xij ib tsoom Hmoob sawv daws, kawg nkaus sawv daws sib hlub, Hmoob thiaj yuav muaj neej nrog luag ua rau yav tom ntej. Li cas los kom peb pov puag peb tus ntaub tus ntawv kom zoo es peb Hmoob lub neej yav tom ntej peb tej me tub me nyuam thiaj yuav tau kawm, thiab tom ntej no mus yog peb Hmoob muaj txoj hmoo, peb Hmoob ho sawv ciaj neej li luag lwm haiv neeg lawm los kom peb haiv neeg Hmoob thiaj li yuav yog ib haiv neeg, thiaj li yuav yog ib haiv neeg muaj koob muaj npe tsim txiaj ntiaj teb no ib tsoom Hmoob sawv daws. Es kuv los tham lus tsawg tsawv no xwb, thov kom peb Hmoob nyob thoob plaws qab ntuj khwb no tau txais txhua yam zoo. Ua neeg nyob koj hlub kuv kuv hlub koj, peb thiaj yuav mus tau ua ke no ib tsoom Hmoob sawv daws. Es peb mam li sib ntsib dua rau lwm niaj lwm zaus, noj qab nyob zoo ib tsoom Hmoob sawv daws, sib ntsib dua nawb mog.